Pärnu vapruse väravaht Hendrik Vainu tegi Premium liigas debüüdi juba 6 aastat tagasi. Tänaseks on tema kaukasse kogunenud 57 Eesti meistriliiga kohtumist. Kui enne tänavust hooaega ennustasid paljud, et vaprus kukub kõrgliigast kindlasti välja, siis suve keskpaigaks ollakse kenasti mängus sees. 19. voorule mindi vastu tabeli 8. real. Suured teened on selles ka meeskonna esiväravahil Hendrik Vainul. Alustasin noorena, 8-aastasel läksingi vapruse trenni, oli Indrek Joostoi treener. Ja siis ma ei mäletagi, mis aasta see võis olla. Siis ma hakkasin nagu käima PJK meeskonnas ja siukse pendeldamine oli kerge. Ja siis mingi hetk 15-16 oli Pärnu linameeskonda kutsuti, siis ma hakkasin nagu meeste eest ka mingit mänguaega saama. Ja kui me tõusime siis Premium liigasse 2014 aasta, siis oligi nagu küsiti, et kas sa oled nõus ja siis ma nagu olingi seal Pärnu linnameeskonnas enamus aeg. Ja 2017 aasta olin jälle vapruses, tõstet sinna hingekirja ja siin me nüüd oleme. Neil otsib, Krutakoolov ja väga hästi otsib, Kohtunovic jätab, aga Vallik võtab palli vahelt ja üks ühele ja viib Virgo Vallik Pärnu vapruse juhtima. Vahepeal oli sul kaitsevägi ka, aga see nagu jalgpalli vaimu ei kustutanud, jah? See ei kustutanud, jah, aga nagu võibolla oligi see, et ma tõesti mänguaega ei saanudki, kuna mind lihtsalt ei lastud ära rühmaülem poolt siis, kes seal oli, siis tema ei soovinud, et ma nagu nii palju välja saaks või noh, mind tõsteti laenule ka Poseidonisse, siis ta ei pidanud nagu vajalikuks, et ma saaksin mängudel käia. Samas saart sai nagu käia, olime samas selles pataljonis. Mis moodi see Pärnu eest nagu pendeldamine käis? Kuidas see käib niimoodi, et lihtsalt klubid omavahel mängeid ringi tõstavad või räägi see protsess ka nagu lahti? Ja sa said ise ka teada, et sa nüüd oled ühes meeskonnas, nüüd oled teises või kuidas see on? Kuidagi niimoodi läks, jah, et ausalt öeldes nii noorena võibolla ei saanudki aru, et mis nagu täpselt oli, et öeldi, et saad seal mänguaega ja siis mängisidki näiteks pöööd ka mingi eliitliigat mängisime mingi aeg ja Endri Hansoniga ja Saarts oli ka seal. Mingite kuttidega olen päris tuttav juba pikka aega. Vainu lisas, et kuigi ta on 25-aastane, ehk enam mitte maailma kõige noorem jalgpallur, siis teeb ta endiselt tööd selle nimel, et jõuda aina kõrgemale tasemele. Hei, kolm meest! Tundub Slein. Slein lööb ja rikoshet. Ja oi kui ikka külje võib seal ikka vanema posti. Tundus juba, et nii õnnetud sinna alla nurk ära, aga vedas praegu vaprusel kõvasti. Kindlasti mingid eesmärgid peavad olema, nagu kui see tuleb, see soov on kindlasti jõuda kõrgemale. Kas siis Eesti liigas paremasse meeskonda, ma ütleks, et vaprus mitte mingis mõttes halb meeskond on. Aga nagu kas siis ongi Florasse Levadiasse algule eesmärk ja siis ka kindlasti välismaale, kui see võimalus peaks tulema. Ennast nimetaksin, ma ei tea, poolprofessionaalseks, sest ma mingis mõttes nii palju kui aeg on, siis ma panustan jalgpallile ja nagu proovin, lõpetasin ka just kooli ja siis proovin ka nagu treeneriametit endale väljundiks luua, kui tulevikus nagu jalgpallurina läbi ei löö. Võtsime Vainu luubi alla kohtumisest Tallinna Leegioni vastu, mis 1-2 kaotati. Paigaldasime tema värava taha kaamera ja hoidsime temal 90 minutit silma peal. Kohe Sardin ise ja kannaga hästi jätab Nesterov puri veel keskele. Ja kas suudetakse ära klaarida? Nurga löögiga piirdub Leegion praegu. Mitrevilt kaval sööt. Nesterov. Võtab ette, võtab ikka veel ette. Oloodin. Seldärdus taha posti, seal on puri üksinda, puri toob veel tagasi värava ette ja nüüd Kaljume klaarib. Oligi esimene poolega, meil oli päris hästi ja suutsime enda kaitset nagu hoida siis kõike liine korras. See siis teine pooleg, mingine sükke poole algus, kuni 60 minut, siis meil oli päris raske seal. Leegion tõi nagu keskaitse ka, selle ol perkise neil ette ja siis hakkasid pikka ette laduma. See tekitas nagu probleeme meile. Olid selleks valmis, et tuleb selline raske õhupallide peale mängimine või millist mängu sa nagu sina kui väravaht eeldasid? Kusjuures mõeldes tagasi nagu eelmistele mängudele, siis seda ei oodanud tõesti, et teine pooleg niimoodi tulevad mängima. Et vaadates nagu, kuidas Leegion on tavasti mängid, siis tahad hästi maast ja palliga.
seda ei oodanud. 6-7 Leegioni mees nüüd siis kasti joone peal ja läheb otse värava peale, Vainul ei ole probleeme sellega praegu. Tehniliste nüanssidega jäi Vainu samuti rahule. No, senderdustega saime väga hästi hakkama meeskonnaga. Seal on väravahil suur roll niimoodi, et juhendada tervet meeskonda, aga enda nagu see töö, et kus sa positsioneerid, millal sa välja jooksed. Selles osas ja suhtus kaitseliiniga oli ka tip-top täna, ma arvan, et võib rahule jääda selles mõttes. Esimese poole ja viimane minut on käima läinud. Leegionil nurgalöök. Puri veel kääridega siit kuidagi. Tõsta! Valov tab tagasi karistusalasse. Ja veel kord Šapovalov. Lihtsalt teeb siin ära enda vastasele ja tahab osti. Olbergis. Vainu rääkis põgusalt ka värava vahina mänguks ettevalmistamisest. Põneva faktina ei saanud ta seekord vastasmeeskonna penaltite jaoks eeltööd teha. Üldjuhul kui nii, siis põhimõtteliselt teen nagu ise teen analüüsi peale mängu kohe, et vaatan nagu mängud järgi ja mingis mõttes juba olen tuttav ka selle Premium liigaga ja siin see eluoluga, et juba tead mingis mõttes mängijaid. Aga penaltite osas jää, et väravahti treener annab selle info üldjuhul. Ja Pakic pikendab peaga, Puri proovib seal ja Nesterov ka, aga Vainu püüab. Ja püüab ilma probleemideta. Kes oleks täna lööma tulnud ja kuhu nad löönud oleks? Mis sa teinud oleks? Juures täna nagu seda infot ei tulnudki, mingis mõttes, et oli ka ootamatu, aga üldjuhul lööb neil Leegionil see Andreev on. Andreev ei olnud, siis ma arvan, et väravahti treener ei pidanud vajalikuks ütlema seda, et võibolla ei olnudki infot selle kohta, et üldjuhul Andreev on neil löönud, et täna puudus see info. Enda mängule andis Vainu viiepalli süsteemis indeks 3,5, kuna Leegion lõi siiski kaks väravat, millest üks oli kindlasti tema süü. Meeskondlikule kaitsetööle ja hingestatusele andis ta hindeks 4. Merkis lükkab ette, Pakic saab kohe juba siin mõned meetrit suunata, aga Vainu püüab. Vainu on praegu mees, kes hoiab Vaprust jätkuvalt vee peal. Ja sõnaga toodi siis taha Artjunin oma vasakuga palle mõõtma. Ja ette kõik Olbergis ja Pakici peale Olbergis võidaki Kaljumäe ära. Olbergis võtab ette ja keskaitse Olbergis, kes pandi teiseks poolajaks ründesse. Lein, rava eest läbi, Vainu selle palli püüab. Paremalt tulebki nüüd Volodini, et palli Olbergise peale ka, Olbergis panebki sisse, läbi Hendrik Vainu näppude paneb sisse, Vaprus tahab sulu seisu, Kaljumäe seal karjub. Nii abikohtuniku kui Martti Pukki peale, aga sikitas Olbergis, paneb Belovta rünnakule ja poole tunniga on kaks olemas. Aga siin oleks pidanud Hendrik Vainu kõvasti paremini tegutsema läbi tema sõrmede. Tundus, et läks vist isegi palli püüdma, aga läheb see võrku. Või läheb Slein panema ja paneb madalahti ja Vainu selle püüab. Esterovit palli kaitsega Kaljumäe peaga olemas. Nööb madalalt. Nüüd ilib Šapovalov pilvese selja tagas välja. Vainu püüab ja paneb avab väga kiirelt margile. Samamoodi esim poolek 0 on ju. See on nagu väga positiivne. Et teine poolek, noh, kaks tükki taga ei saa rahul olla, aga teise värava puhul siis absoluutselt ja rahul. Ja nagu meeskonnaga hääletama mingis mõttes seda olukorda ja siis sükkene tehniline viga enda poolt. Mis sa nüüd tagantärjel teistmoodi teinud? Kas sa oleksid läinud seda tõrjuma, oleksid sa ikkagi püüdnud või positsioneerinud ümber kuidagi või kuidas sa täpselt seal käitunud oleksid? Positsioon oli teise puhul õige, aga jah, pidanuks tõrjuma seda, mitte püüdnud olema. Vale otsus. Aga oli suluseis või mitte? Mis sa selle kohta ütled? Sa vaatsid üle värava riietusruumis või ei ole veel näinud? Mingi meeskonnaga sa ütlesid jah, et tundus, et oli. Aga pigem see esimese värava puhul, et seal oli viga. Kindlasti, mina arvan niimoodi. No vähemalt kõik arvasid. Anton Krutogolov laseb kõrge palli ja laseb ka Vainu peale, aga napilt üle Vainu. Kaljumäe saab veel senderdada ja Baturins püüab. Ja nüüd on värav tühi Pärnul, kas Baturins läheb ise peale lööma. Paneb Šapovalovile.
Šapovalov, kas saab palli maha, kas saab sellega sisse lükatud? Võtab veel peaga ette, aga Krutokolov võitleb vaprad kaasa. Krutokolov nüüd võtab Šapovalovi maha ja ikka ei ole viga, aga ei olegi viga vaja Leegionil. Leegion saab siit 3 punkti kätte.